Hello, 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 hello. Check microphone test. Hello, hello. Check, check. Hello, hello. Mafam asida labiriba punamak karigumba amata khanganjari madudi hauzik nakhoi gi result out tawagi matamdo yaure aduna hall somda pulap lakpiro mayam loina tabirabo tabirabadi adom adongi thong manakta labiriba green light ki button do aduda nambiyo hoi kanano sida red light namsal lebija yamna hai pa ka saradana yam sing ga sa kanune ai khoi se na khoi dagi hena singi bani ne ai na hair badu ta badagi nang namsal liba natro aduga ona taina na ga namsila adana ai na hair badu ta da baga saradana kana roy kadara tawge khanganu noi ada yabagi wani sida dine sungya yaroi mayam somda pulap lakpiro ada sanadadana si yora si phawda amuk kadara ga taw saradana mayam tumina mukta lebiyo oh tumina mukta lebiyo amukta tumina leise oh tumina mukta leise silent please Mui mayam se lakna badane ai je humang tare shor ko hon wasale na khoi mayam se amata he unahandana lehan baduna matik chap heksa hek tholopagane noi masen onsinna ga miwa ngangna riba warem thorem amuk to noise pollution tholewa is imai bema ko kaji ururu leire moi mayam je ngangna bada hauji na khoi mayam bu justice pinaba gd haibadi god of death haibaduni Maitai londa hairagana asibagi lai mangonda minamba oidaba amata haiba yate ko nakhoi na tawjaruba mayam dugi matung inna mangda uriba somgi istiar makhal ani sida thagadoribani asumba afaba tawba mina somgi fajaraba manam nungsiba lai mayam satliba istiar sida chatkadaba aranba tawba phattaba misingna somgi mai brang hauba Likli chegai tingkhang mayam na thallaba istiar sida satkadaba is that clear mayam gyan tabire ko yare ko mayam asine bai mambu khata phare dudi noi loina khangle hair banina justice piba hauna ba tawrsi gd lengthok pirak pa yarani hauba yadra mayam si khoi gi chana kanglon singdu ajana haire ko loina wakhan tare ko ahoy loina haijare hauba yarani adu kaino ma chitha haure adu gumado tawganu ajade haidro aina taibang mina tawbani ai khoi di soiba yade haidro masidi kitta de somna ba singanu ne oh phare hairo karino wale bado ngasaina haijaga dobane ado makhoi mayam jinane karan tabadagi ai je ko ka ngaw khraba haijarage ngasi ekhoina wild chatha gadori basi tha amakhak sida lakpa singduni aikhoi gi wild chatha basi tha khudingi pangthoi marakta pangthokte tha ama sida mafam sida lakpa mi singdo punna thamde ka amamamda tongan na thami nakhoi punna laibasu yade miwa yamna ngangne amaga yengsinai nungsinade noise pollution yamna thole ha yamna sanganu ne pointu to harega loire nang soibo ammi ma chalegle hebo hoi losin jarage ai kari wale ai isa intro to dri mayam ai gi ming thawai lakpa ai gi thona thawai singbo miram lendagi pick up tawraga lairam len sida drop tawba nakhoi mayam si aina mafam asida loina porak lebani adudi hauji wild chathaba haurasi ahambada ibema nang hana lo lo sida famuse ashengbado adum khumu ko hairo ibema nang hayu nangbu matau karamna sida lakhibano haijagi yani miram lense nupi haiba jibase lei haibalam oidre khongthang khudingi tingkhang ngakta ngai sor phawba phajana hon mangamdre yamna danger oi horeda
ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯍꯤꯡꯕꯗ ꯋꯥꯕ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤꯕꯨ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯤꯡꯕ ꯂꯨꯔꯦ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯍꯜ ꯊꯤꯗꯅ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯆꯨꯝꯗꯕ ꯁꯔꯥꯛ ꯇꯝꯒꯗꯧꯕꯒꯤ ꯉꯥꯏꯕ ꯁꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯦ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯃꯔꯛꯇ ꯐꯩꯖꯜꯂꯛꯂꯤꯕꯗꯣ nupi masa nang gi matang yorokpadane phajana dum hayo ko tapthau ibema makha chathok hek poklakpadagi hore nupi aikhoi gi awabadi nupi pokpada harauba mama mapadi yamna leite ayambadi nupi pokpada loina saune aduga khara amadi poktringaida hatokpibasu kaya amani khitang chawrokpadagi di yumgi kupnom suba mu haurani nupi gidi tauba yaba yadaba chanabi mayam amana yomlaga leiramlani masak tokpa thaba ama taujage khanduna lai lai su tamduna mirak tinna bo hanare nupi na lairik yamna tamlaga kari tongna doino nupi haibasidi yumda laigadabani nupagumna maning tamba yaroi amu haibini lairik lai su tamba tamdaba imungi kupnom tawduna ahal aman yanana ba chalagana yumdagi hendoktragana lairik haitabini mapan thoktabini mirak tindabini amuk haibini isagi career semjanaba honaringai yum panba kitang thengle yum panba khangdre sitre amu haibini kitang an palure irang tawi nauna mayum pale amu haibini dress makta sele sangmalliga tenmalliga chinmalliga komalliga nupina tawba yaba yadaba phajadaba mayam ama semlame nupana tawbadadi yadaba ama thek leite nupina atheng amam chatpada yamna kine madu karino kiribado nupa phataba thengnarabadi manghan biramgadra haibagi natro aduga nupi dubu manghan gani kiriba nupa singdubudi atheng amamda thengna halaktabada kanana so halakte haibagi wanade natte khudong thiba nangadoriba midu khaktangna jeksin pham thokpra natraga khudong thiba adubu thokhan gadoriba sing adubusu phajin bara warak bara amadi tawba yadabro lairikti loina heire loina single adubu hojik phawba mau otpa mauna mu otpa masi pundamak loina tawri nupi angang leina nupi ama mu pusilakpa angang yaudre nupi da tainaba nupi ngakta pogle madusu nupi da tainaba aduga macha phatre mama da tainaba aduga macha duna pharagana mapa namu mana lawba nupi se pamlagana pharaga lobiba ho themlaga bu lobiba ho aduga kitang he pamlagtragana amu phubaga otpaga khainabaga khainabagi matang sini mioi bana khoise ai khoina atop thawai panba singdagi top topa minungsi thaujal haiba ama haplibani adu madugi sanafam lahendrene yum panba haibase pura phagi tahalibani ai khoina plan sinmaga nangbaja nate moina thokpani fare makha taw nangna sida lakpagine madam do hayo aidi laisu phajana tamlaga achauba mi ama oige khanjabani adubu aingondagi yamna hanba nupa mana phajana themlaga thajaba yaba thajahalaga phaboi kai boy lawbire adugadi nupi thirba nupa oiramli kaisu khangjadaba karimta sulanjadaba aibu nupa dugi maralda ngauduna namduna leisalei haidana magi nupiduna amuk semjin ine pokduna amuk ot tawbada khangba ngamdadana itomta oh suicide case maduni aina khwaidigi sawningba taibang mioi bo oina pokpa haibase khwaidigi laibak phabani sida hekta pokya haibase phang manatene adunine ai phawba mioi bo oina amuk tang pokjage na wakalakli sahi masing khangdre hojik phawba phangdrieba masidi isa da thoklaga khange haibadunida mibu adok thina olagabu kanana khangba ngamdoino adudani aine na khoise pangi hairibase nupa mayum nu olena heta sidoi kari kanai nupa adudi atopa duga nungaina dum leiramgani wai sangedana khalangmani wadoise nangbu pokliba ima ipa duni masa ma phangjanaba honabada saunaba yoknaba honabada kaya wabagese mama mapa oirakandada khanglakani aduwerabadi question amata hangjage
mi amana mi amabu magi ngamchabi thakta leijaba haijaba pambai sizinaduna thajaba yaba thajahale aduda thajariba miduna langadra natraga thajahaliba miduna langadra ꯑꯁ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯈꯟꯅꯕ ꯌꯥꯕ ꯋꯥꯍꯪꯅꯤꯅꯦ ꯑꯁ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯣꯛꯄꯨ ꯉꯥꯎꯔꯦꯗ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯃꯤꯕꯨ ꯊꯥꯖꯜꯂꯤꯕ ꯅꯝꯊꯥꯛ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯤꯗꯨꯅ ꯂꯥꯜꯂꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤꯁꯨ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯕ ꯐꯪꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄ ꯆꯩꯔꯥꯛ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯇꯥꯡ ꯆꯥꯅ ꯄꯤꯔꯛꯀꯅꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯕ ꯐꯥꯎꯒꯅꯨ ꯑꯩ ꯈꯪꯉꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯑꯐꯕ ꯉꯥꯛꯇ ꯇꯧꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯊꯟꯇ ꯁꯤꯖꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤꯅ ꯅꯍꯥꯛ ꯃꯩꯁꯥ ꯃꯔꯛꯇ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯗꯤ ꯂꯩꯔꯨꯕ ꯇꯥꯔꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯂꯥꯛꯄ ꯍꯩ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯁꯦ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯊꯥꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯣ 이베마 솜다 짜시 마탕 누파 아이 누파 나 학라 시다 낭나 마파면 시다 락버기 마름 하요 야니 하이제게 아이나 시다 락리부세 아이기디 이랄 아무때 레저버 나테바 마라 레버 마디 혹시 과버 신능지도 행어리버네 마디 행키부수 야리 시엔 바이버니나 허이 아두마이나 서스펜스 오이나 와야 강가노 필름 얌나 말리네 ꯁꯨꯝꯗ꯭ꯔꯤꯡ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯊꯪ ꯃꯅꯥꯎ ꯅꯥꯏꯅ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗꯣ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯔꯣ ꯌꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯖꯒꯦ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯌꯦ ꯁꯦꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯤꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯨꯔꯥꯜ ꯆꯤꯟꯊꯤ ꯃꯤꯍꯥꯠ ꯃꯤꯄꯨꯟꯒꯤ ꯑꯔꯣꯜ ꯑꯊꯨꯞ ꯈꯔ ꯑꯩꯅ ꯈꯪꯗꯣꯛꯂꯨꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯁꯦ ꯍꯥꯠꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯄꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯅ ꯐꯥꯅ ꯈꯔ ꯇꯧꯕꯗ ꯑꯩꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯄꯥꯡꯒꯟ ꯈꯔ ꯀꯟꯕ ꯍꯦꯟꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯣꯡꯃꯩꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯃꯨꯜꯂꯒ ꯃꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯀꯥꯞꯊꯠꯄꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯃꯈꯣꯟꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯣꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯐꯨꯕꯗ ꯑꯩ ꯍꯥꯟꯅ ꯁꯤꯕ ꯑꯗꯣ ꯃꯥꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ICUꯗ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯍꯪꯅꯤꯡꯂꯤꯁꯦ ꯃꯥꯅ ꯑꯩ ꯍꯥꯠꯀꯦ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯏꯁꯥ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯆꯕꯗ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯀꯟꯕ ꯈꯤꯇꯪ ꯍꯦꯟꯕꯗꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯣꯡꯃꯩꯗꯨꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯥꯞꯄꯅꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯔ ꯃꯥꯅ ꯂꯥꯜꯂꯤꯁꯤꯕꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯥꯅ ꯂꯥꯜꯂꯤꯅ ꯑꯗꯨꯅꯦꯕ ꯑꯗꯣ ꯁꯤꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯍꯥꯟꯅ ꯁꯤꯔꯦ ꯃꯥꯗꯤ ꯍꯤꯡꯈꯤꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏ ꯁꯦꯟ ꯄꯥꯏꯕꯅꯤꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯌꯦꯡꯂꯦ ꯃꯤꯔꯝꯂꯦꯟꯁꯦ ꯃꯇꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯧꯔꯦꯗ ꯑꯆꯨꯝ ꯑꯔꯥꯟ ꯑꯃꯠꯇ ꯊꯤꯕꯤꯕꯖꯥ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤ ꯇꯧꯅꯤꯡꯕꯅꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨ ꯄꯨꯝꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯉꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯑꯐꯕ ꯃꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯪꯗꯤ ꯁꯣꯝꯒꯤꯁꯤꯗ ꯀꯥꯔꯣ ꯆꯠꯂꯣ ꯃꯊꯪ ꯀꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯣ 이베마 누피 마사니 나코이 아니묵 하이러라 마팜 마시다 마도 까람나 라키브노 하이버도 하이러 ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯆꯥꯄꯣꯠ ꯂꯩꯕ ꯆꯠꯆꯕꯅꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯏꯊꯟꯇ ꯁꯨꯝ ꯆꯠꯆꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯕꯥꯟ ꯑꯃ ꯈꯥꯝꯖꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯃꯣꯏꯅ ꯃꯥꯝ ꯇꯣꯝꯕꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯇꯥꯛꯄꯤꯌꯣꯅ ꯑꯗ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯁꯦꯅ ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯄꯨ ꯇꯣꯝꯕ ꯑꯣꯏꯕꯣꯏ ꯅꯤꯡꯗꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤꯒꯦꯅ ꯕꯥꯟꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯣꯡ ꯑꯗꯩ ꯕꯥꯟꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯩꯔꯛ ꯍꯦꯟꯇꯣꯔꯛꯑꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯤꯗꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯦ ꯑꯗꯩ ꯃꯣꯏꯅ ꯑꯩꯁꯤꯡꯁꯦ ꯀꯟꯅ ꯃꯦꯟꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯩ ꯑꯩꯁꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯋꯥꯟꯊꯈ꯭ꯔꯦ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤꯁꯤꯅꯤ ꯃꯊꯪ ꯉꯁꯥꯏꯁꯨ ꯏꯆꯦ ꯑꯃꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯈꯤꯕꯗꯨꯅꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯃꯤꯔꯝꯂꯦꯟꯗ ꯍꯤꯡꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯦ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯣꯏꯒꯦꯔꯥ ꯃꯧ ꯑꯣꯏꯒꯦꯔꯥ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯁꯦꯐ ꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯦ ꯇꯥ ꯇꯧꯕ ꯃꯥꯡꯍꯟꯕꯅ ꯅꯨꯄꯥꯅ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯔꯥ ꯂꯩꯕ ꯑꯄꯪꯕꯅ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯇꯥꯕ ꯍꯥꯏꯔꯨꯔꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯣꯏꯅ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯗꯕꯒꯤꯅꯤ ꯐꯤ ꯁꯦꯠꯄꯗ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯗꯕꯒꯤని ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯥꯏꯕꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯏꯔꯥꯡꯁꯨ ꯍꯩꯖꯗꯦ ꯐꯤꯁꯨ ꯀꯣꯝꯖꯗꯦ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯅ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯀꯥꯖꯕꯅꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯃꯥꯅ ꯃꯥꯒ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯧꯅ ꯊꯦꯝꯂꯦ ꯑꯆꯥꯄꯣꯠꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯩꯕꯤꯔꯦ ꯌꯨꯝꯗꯗꯤ ꯄꯨꯗꯗꯅ ꯂꯧꯕꯨꯛ ꯂꯝꯍꯥꯡꯗ ꯑꯩꯕꯨ ꯄꯨꯔꯒ ꯌꯥꯔꯦ ꯇꯣꯛꯂꯣ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯩ ꯇꯥꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯑꯁꯨꯛ ꯇꯝꯊꯤꯔꯤꯕ ꯂꯤꯆꯠꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯦꯝꯕꯗꯗꯤ ꯌꯥꯎꯈꯤꯗꯦ ꯑꯁꯨꯛ ꯇꯝꯊꯤꯕ ꯖꯤꯕ ꯀꯔꯝꯅ ꯑꯣꯏꯈꯤꯕꯅꯣ ꯈꯜꯂꯨꯕꯗ ꯍꯨꯃꯥꯡꯗꯨꯝ ꯀꯥꯏ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯍꯥꯏꯒꯗꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯐꯝꯃꯨ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗꯅꯦ ꯑꯩ ꯑꯣꯏꯅ ꯏꯀꯥꯏꯔꯛꯂꯦ ꯊꯋꯥꯏ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯅꯤꯁꯤꯗꯤ ꯑꯁꯣꯝꯒꯤꯁꯤꯗ ꯀꯥꯍꯟꯈ꯭ꯔꯣ 누피 마사니 나코이 아니디 솜다 까르시 라오 ꯃꯊꯪ 파니 마탕 시디 이빠 솜다 락비로 마팜 시다 락버기 마름도 파자나 하이비로 아이디 까리슈 란자바 나세데 이쌈쌈나 옥도 타우자바네 아다 나하니시나 마코기 바이크도 대자비 타다나 깐나 타우질럭바데기 탱질럭보다 떠오리네 아두디 나하 아니두디 호지보디 힝어리브라
ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯍꯤꯡꯍꯧꯕꯅꯣꯗ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯆꯧꯕ ꯊꯧꯕ ꯑꯩꯕꯨꯛꯇ ꯁꯤ ꯐꯤꯕꯝꯁꯤꯗ ꯌꯧꯔꯛꯑꯕꯁꯤꯗ ꯃꯣꯏꯅ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯍꯤꯡꯍꯧꯗꯣꯏꯅꯣꯅꯦ ꯇꯨ ꯑꯥꯗ ꯅꯍꯥ ꯑꯅꯤ ꯁꯤꯗꯤ ꯂꯩꯔꯦ ꯅꯍꯥ ꯑꯅꯤ ꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯑꯍꯜꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯆꯨꯝꯕ꯭ꯔꯣ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯆꯨꯝꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯟꯁꯨ ꯂꯥꯟꯗꯕ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯆꯧꯕ ꯊꯧꯋꯦꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯦꯜ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯞ ꯇꯥꯏ ꯂꯧꯕꯤꯔꯤꯅꯤꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯃꯥꯅ ꯇꯦꯡꯊꯥꯕꯗꯒ ꯌꯥꯎꯔꯤ ꯄꯣꯠꯅꯤꯗ ꯑꯥꯗ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯅꯤ ꯇꯥꯕꯒ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯩꯅꯗꯤ ꯆꯠꯈꯤꯅꯨ ꯌꯥꯝ ꯍꯥꯏꯖꯕꯅꯦꯕ ꯕꯥꯏ ꯕꯥꯏ ꯅ꯭ꯌꯨ ꯏꯌꯔꯁꯦ ꯃꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯊꯣꯛꯂꯣꯏ ꯆꯥꯛꯆꯥ ꯍꯩꯖꯥꯕꯝꯗ ꯊꯛꯇꯅ ꯉꯥꯎꯗꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ ꯒꯥꯔꯤ ꯇꯣꯡꯕꯤꯅꯕ ꯂꯩꯔꯣꯏ ꯆꯠꯈꯤꯅꯨ ꯌꯥꯝ ꯍꯥꯏꯖꯕꯅꯦꯕ ꯃꯥꯅ ꯍꯦꯛ ꯉꯝꯗꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯤꯒꯤ ꯒꯥꯔꯤ ꯃꯆꯥꯗ ꯊꯦꯡꯖꯤꯜꯂꯨꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯁꯥꯁꯨ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯦꯟꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯇꯤꯡꯍꯧꯔꯦ ꯑꯣ ꯃꯣꯏꯕ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯥꯏ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯜꯂꯒꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯁꯤ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂ ꯅꯪꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯄꯨꯁꯜꯂꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯥꯏꯅꯤ ꯃꯣꯏꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯜꯂꯕꯅꯤꯅ ꯅꯪꯅ ꯁꯥꯅꯤ ꯇꯧꯔꯝꯕ ꯌꯨꯝꯗꯣ ꯁꯥꯔꯝꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯃꯊꯛꯇ ꯅꯪ ꯃꯊꯣꯜ 3 ꯁꯥꯔꯝꯃꯨꯀꯣ ꯃꯣꯏꯕ ꯂꯥꯟꯒꯦꯔ ꯆꯨꯝꯒꯦꯔ ꯊꯦꯡꯕꯨ ꯊꯦꯡꯖꯟꯅꯔꯕꯗꯤ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯆꯧꯕꯅ ꯂꯥꯜꯂꯦ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯒꯗꯤ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯆꯀꯥ ꯇꯔꯥ ꯄꯥꯟꯕꯤꯗꯨꯒꯁꯨ ꯊꯦꯡꯖꯟꯅꯧꯗꯅ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯁꯤꯕꯨꯗꯤ ꯑꯦꯛꯁꯤꯗꯦꯟꯗꯣ ꯊꯣꯛꯀꯗꯕ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯊꯣꯛꯅꯦꯅ ꯊꯣꯛꯂꯒꯗꯤ ꯒꯥꯔꯤꯗꯣ ꯑꯆꯧꯕꯒ ꯑꯣꯏꯅꯅꯦ ꯊꯦꯡꯖꯟꯅꯔꯝꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯥ ꯀꯥꯏꯅ ꯁꯨꯝ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯕꯖꯥꯠꯅꯤꯗ ꯑꯁ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯣꯛꯀ ꯉꯥꯎꯔꯦ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯎ ꯑꯩ ꯅꯍꯥꯅꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯒꯥꯔꯤ ꯀꯟꯅ ꯊꯧꯔꯒ ꯃꯤꯉꯣꯟꯗ ꯊꯦꯡꯖꯤꯜꯂꯤꯗꯤ ꯑꯗꯨꯒꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯂꯥꯟꯖꯗꯕ ꯃꯤꯗꯒꯤ ꯁꯦꯟꯒ ꯂꯧꯔꯗꯅ ꯀꯩꯅꯣꯅꯦ ꯅꯍꯥꯟ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯕꯥꯏ ꯕꯥꯏꯒꯤ ꯅꯤꯁꯥꯁꯦ ꯍꯟꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯃꯔꯛꯁꯤꯗ ꯅ꯭ꯌꯨ ꯏꯌꯔꯒꯤꯅꯦꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯕꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯛꯆꯟꯕꯅꯦ ꯑꯗꯨꯗꯩꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯖꯔꯦ ꯅꯤꯁꯥꯗꯨ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯄꯗꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯏ ꯂꯝꯕꯤꯒꯤ ꯐꯈ꯭ꯔꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯄꯣꯠ ꯍꯣꯜ ꯃꯔꯛꯇꯨꯗꯩꯗ ꯌꯦꯠꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯏꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯦꯞꯇꯅ ꯊꯩꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯁꯦ ꯂꯝꯖꯦꯟ ꯍꯦꯛꯇ ꯇꯥꯟꯅꯕꯅꯦꯃꯤ ꯑꯗꯩꯗꯤ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯂꯝꯂꯣꯡ ꯃꯔꯤ ꯐꯥꯡꯕꯗꯨꯗꯩꯗ ꯑꯍꯟꯁꯦ ꯃꯥꯁꯨ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯅ ꯊꯣꯛꯆꯔꯛꯄꯖꯥꯠꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯉꯥꯎꯔꯕꯅꯤꯅ ꯍꯣꯔꯣꯟ ꯈꯣꯡꯕꯁꯨ ꯅꯪꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯕ꯭ꯔꯦꯛ ꯐꯥꯕꯁꯨ ꯅꯪꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ 이반이제 ꯑꯗꯨꯝ 마이 옥도 만ung다 ꯄꯨꯂꯞ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯪꯃꯤꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯩꯗꯤ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯄꯨꯈꯤ ꯑꯣꯏ ꯈꯣꯡꯕꯥꯟ ꯑꯣꯏ ꯇꯧꯕꯝ ꯂꯩꯔꯝꯃꯦ ꯑꯗ ꯑꯣꯛꯇꯣꯁꯤꯗꯩꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯄꯨꯂꯞ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯦ ꯃꯈꯥꯗꯨꯗꯩꯗ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯛꯆꯥꯡꯁꯤꯅꯒ ꯂꯦꯡ ꯑꯣꯠꯄꯒ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯁꯤꯗꯩꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯧꯔꯛꯏ ꯕꯥꯏꯛꯇꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯟꯖꯜꯂꯛꯄꯅꯦꯕ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯁꯤꯗ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯦ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯣꯏ ꯃꯈꯥꯗ ꯁꯦꯟ ꯊꯨꯝ ꯂꯧꯅꯕꯩ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨꯝꯗꯤ ꯑꯩ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯂꯣꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯂꯧꯅꯔꯒ ꯃꯈꯥꯗ ꯃꯣꯏ ꯃꯁꯦꯟ ꯄꯪꯇꯧ ꯇꯧꯅꯖꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯈꯪꯗꯕꯅꯤꯀꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯊꯣꯡ ꯍꯨꯛꯇꯕ ꯀꯅꯥꯅ ꯁꯦꯝꯂꯤꯕ ꯂꯣꯅꯣꯅꯦ ꯑꯣꯟꯅꯒ ꯇꯩꯅꯒ ꯍꯩ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯌꯨꯅ ꯍꯩ ꯍꯌꯦꯡ ꯂꯣ ꯁꯦꯝꯂꯤꯕ ꯀꯥꯡꯕꯨꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯅꯪꯅ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯅꯤ ꯐꯥꯏꯟ ꯂꯧꯅꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯗꯤ 이보 ꯅꯣꯏ ꯃꯈꯥꯗ ꯆꯂꯥꯟ ꯊꯛꯄꯗ ꯐꯥꯎꯔꯕ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯅ ꯍꯩꯁꯤꯡꯕ ꯀꯥꯡꯕꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯩꯗꯣ ꯅꯪ ꯀꯩ ꯈꯪꯗꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯑꯗꯨꯛ ꯅꯍꯥ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯅꯤꯁꯥ ꯆꯥꯗꯨꯅ ꯅꯁꯥꯅ ꯅꯁꯥꯕꯨ ꯃꯥꯡꯍꯜꯂꯤꯕ ꯂꯝ ꯑꯃ ꯆꯥꯎꯈꯠꯄ ꯑꯐꯕ ꯑꯣꯏꯍꯟꯕꯗ ꯅꯍꯥꯁꯤꯡꯒꯤ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯊꯧꯗꯥꯡ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ ꯇꯤꯡꯖꯪ ꯀꯥꯏꯖꯪꯕ ꯅꯈꯣꯏꯒꯨꯝꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯂꯩꯔꯤꯈꯩꯗꯤꯅꯦ ꯆꯥꯎꯈꯠꯄ ꯁꯨꯡꯉꯝ ꯉꯝꯃꯔꯣꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯆꯥꯅꯤꯡꯗꯅ ꯆꯥꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯣꯏꯅ ꯇꯝꯕꯤꯕꯩ ꯆꯥꯈꯤꯕ ꯋꯥꯅꯤ ꯃꯣꯏꯅ ꯇꯝꯕꯤꯔꯝꯗꯣꯏꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯆꯥꯔꯝꯃꯣꯏꯅ ꯅꯍꯥ ꯍꯥꯏꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯪꯅꯤꯡꯕ ꯍꯩꯅꯤꯡꯕ ꯇꯝꯅꯤꯡꯕ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯕꯅ ꯆꯥꯔꯒꯦ ꯊꯛꯄ ꯌꯥꯕꯅ ꯊꯛꯑꯒꯦ ꯑꯐꯕꯗꯤ ꯑꯝꯇꯁꯨ ꯇꯝꯕꯤꯗꯦ ꯅꯤꯁꯥ ꯆꯥꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯝꯕꯤꯔꯦ ꯑꯦꯗꯤꯛ ꯑꯣꯏꯔ ꯃꯇꯨꯡꯗꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯅꯤꯁꯥ ꯆꯥꯕ ꯇꯝꯕꯤꯔꯝꯃꯤꯕ ꯌꯣꯟꯖꯜꯂꯝꯃꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯥꯅ ꯂꯤꯡꯈꯠꯄ ꯁꯦꯟꯇꯔꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯝꯖꯟꯕꯤꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯩꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯏꯃꯥ ꯏꯄꯥꯗꯩꯅꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯩꯁꯥ ꯂꯧꯊꯣꯛꯏꯁꯦ ꯃꯥꯗꯤ ꯗꯕꯜ ꯀ꯭ꯔꯣꯞꯄꯤꯡꯅꯦ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤꯁꯦ
इस मसी यंगने अदु हारगा हरावरिनी हा लेमिनेबा इकाइगेदि हाइदिने खंगनिंगबा हाइनिंगबदु अफबदा तंबा खंगबदि याद्रो हा करिम कानादबदा नसासु मांगबा नरलसु तिंगबा इमुंग मनुंगसु वाबा मथा सानाबा मीनसु नुंगसिदबा अदु करि कानै हा करि कानागेबा तुंगी यंबी ओइगदबा नखोइना तिन चारबा नसादो हामसित हामफोइनरबदि लाकदोरिबा मिरोल सिंगसिदि करि ओइगनि वाखलदो खरा खंथौने खंगाबा थवाई लाक्पा नते आईगी थौसिबो नंग लोने तौरगे हाब्रो आई सखरोरो सॉरी मागी वारिसे ताबदने साउनिंग मनदना आइसे कंट्रोल तौबा ngamहौद्रे अदुदने आईना हाइबा याबा अयाम्बा माना लोइना हाइख्रे अदुना नखोइना कागदबा स्टार दो ओइना आई हाइरगे अहलसिना असोंगिसिदा थाखरो ना अनिदुना सोंगिसिदा कुमनग्रो चलो चलो थेंखिनी आई जो कई दिगे दु सोम दगे दु चतोबा आई तल्ले आई सोम जबो आई हाय तुमले निशा साबसि फै कनाना हाइगे हा फत्ते हाइबा मी लोइना खंगनारबने टीएस तौबगी मिंगदा चासिन थक्सिलगा नसा मांगजबदा नदना मिगी गारिदुदा थोमजिलगा मीजु सिहले हा पुनसिलो हेलेबा अदुगा लांदि कायना मसि चलो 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 बोबो चलो आइगा बरो सिदि साया चलो थवाई लाक्पा अमुकुसु सॉरी आइदि फाथाबसे एकदम ngамदबा अदुदने हाय हाय चलो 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 लाओ चलो चलो करीनो खंद्रे मियोइबे सिंसिना तौरिबसे आखोइना मैखोइबु फत्तबा मता तंबिखिबा लेते मोय मसाना ओइजबा सलोन ngakतनी तांगना फंगबा मियोइ मपोक असिबु मिराइरदुना तौहैदबा सलहैदबा मयाम अमा तौरी चली मखोइना तौरिबा फत्तबा अदुगी महैसु फत्तना अदुम फंगनी हाइबसे अपंगबा सिंसिना खंगजदे फरे फरे ngasiगीदि लोरबा नत्रा लोइरे मी लेत्रे लोशनबा यारने ए आदा कनानो म हजिकता यौरइने वारा कासिदा कनानोने ओ फरे फरे कौशलो हाय नुपा ओ से लाओ हाय नंगना करमना मफम असिदा लाक्वा फनी आई हाइजगे मफम सिदा मतौ करमना लाक्पनो हाइबदो आइसे मीना नोमैना कापिरमबदगी मतम कुइना आईसीयूदा लेरुबनी अदुगा ngasiदा सिदा यौजरकपनी नंग नमु करी लालुबगिनो मीना सु यामना हानिंग मा फावरिबदुबो अइदि करिसु लांजबन सदि मी फत्ता दुना अइबो हापिरिबन अइदि लैता लाइरा कयागी मतेंग पांगजबन नुपी अंगांगबुसु लूना तौजबनी अइदि मिपुंग खुदिंगबु लूना नुंसिना खंजे अइगी इरान करिसु लैजदि अदुगा मोइना अइ सिया अदुमाइना हाइरगा नुंसिरेनी सिनिने नखोइगी मी मरक्ता ओइदमा ngang मिनम सोरिबा सेन पाइबा मिसंग यामना असुम सकपदु हा मफम सिदा यारनी सिनिने हाय थवाई लाक्पा मसी सिदगी सुम हौरो होय माना तौकिबा फत्तबा सिंगदो लोइना ममिसिदा उहल्लु फुदुना पुगो लाय खोइदा फावबा ओइदबा ngang ngमिनिसे मसी फु नोइना खलिबु नोइ मसेल पंगा याबदुदा सिदसु यानी सिनिने हा मसिन जीवा नमथाक तौबा मसी नंगना तौकिबा नारान मयामदो मत सिथदना हायो ओबा हायो आइजगे नुपी आगां लेरबा इना नमथाक तौरगा लैसाबी कया मांहनखि मयामदुगी मरक्ता अमदी युमदा पुसिलगा मयाम चंगदुना ओपीबदगी खांगबा ngamdana mathanda sijaki अतैजु हायो हाइजगे आई हाइजगे नुपीनी बो हाइरदे आयो आगा फाउलेन थादे आयो नहा के आबुना निसागी महाव खंगलगा मखोइना इदि ओइरबा मतमदा आयो सेल अमुक तानबा आयो लायेंग पाम्बा उंगदुगिना आयो अमु लायेंग नबा रिहेबिलिटेशन सेंटर अमा आयो
ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯡꯇꯣꯛꯂꯒ ꯃꯗꯨꯗ ꯂꯩꯍꯜꯂꯒ ꯑꯩꯌꯣ ꯃꯣꯏꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯩꯅ ꯁꯦꯟ ꯇꯥꯟꯕ ꯑꯩ ꯃꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯄꯦꯟꯗꯦꯗ ꯃꯁꯤ ꯃꯍꯤꯛ ꯃꯄꯤ ꯅꯪꯅꯁꯨ ꯂꯥꯡꯖꯗꯕ ꯁꯥꯗꯅ ꯀꯞꯁꯤꯟꯅꯗꯅꯒ ꯇꯧꯕ ꯅꯪ ꯑꯩ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯊꯕꯛꯁꯦ ꯑꯩ ꯃꯄꯨ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯧꯖꯔꯔꯣꯏ ꯑꯩ ꯇꯧꯖꯔꯔꯣꯏ ꯃꯣꯍꯟꯅ ꯁꯤꯗꯅ ꯌꯧꯔꯛꯂꯕ ꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯁꯤꯗꯨꯔꯦ ꯀꯥꯏꯅ ꯃꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯧꯖꯔꯔꯣꯏ ꯀꯥꯏꯅ ꯅꯔꯝꯆꯟ ꯃꯇꯥꯗꯨꯒ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯅꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯣꯛꯈꯤꯒꯦ ꯀꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯃꯥꯜꯂꯤꯅꯦ ꯑꯇꯩ ꯅꯔꯥꯟ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ ꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯌꯣ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯖꯒꯦ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇꯣ ꯑꯩ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯖꯒꯦ ꯊꯕꯛ ꯄꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯖꯤꯜꯂꯒ ꯁꯦꯜ ꯂꯧꯁꯟꯕ ꯃꯤꯉꯣꯟꯗ ꯁꯦꯜꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕ ꯁꯥꯔꯒ ꯃꯤꯒꯤ ꯂꯟ ꯊꯨꯝ ꯃꯠꯄ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯪꯖꯗꯕ ꯆꯝꯖꯕ ꯆꯨꯝꯅ ꯆꯠꯆꯕ ꯃꯤꯕꯨ ꯑꯄꯪꯕ ꯁꯤꯔꯒ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯄꯣꯠ ꯃꯔꯜ ꯂꯧꯕ ꯌꯥꯕ ꯂꯧꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯥꯌꯣꯛꯇ ꯂꯩꯕ ꯃꯤ ꯀꯌꯥꯕꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯄꯤꯕ ꯌꯥꯔꯦ ꯇꯣꯛꯂꯣ ꯑꯩ ꯇꯥꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯨꯛ ꯇꯝꯊꯤꯕ ꯃꯤꯁꯨ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯥꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯄꯨꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯣ 미오이바 하이바시나 타와이 판바싱이 마락다 아토이브니 칼루라가 ख्वाइदगी साथीबो ओइरगले सुमाइना सुम तौरगलबदी माले मसे थून लोइखिबा तारे मसीबु कन्ननबा मिओइबा सिंगबु वारकनबा आइहाक मिओइबा मरकता सगलोल अमा लौदुना लैरुरगे लंबी लाना चलबा सिंगी लंबी ताकपिरुरगे